Tangsalni diporo Bishalgarh thana bai khopjak Bishalgarh bridge ganani amchaini Songita Mobile mungwi khungsa phalnokni manwi khwnwi khokjakha. Phalnokni bubagra Sumon Saha phalnok khulogwino tei kaisa phalnogo manwi painani thangkha. Phalnokni bubagra kwrwi sini Sunil Bahadur Chetri mungwi khoroksa sikla phalnokni kainwi speaker, kaisa mobile tei camera khogwi kharkha. Phiyaba a siklani yago sak baithangni phalnokni speakerni box nugwi doubt wngjakha phalnokni bubagra Sumon Saha. Aboni yagulo phalnok bubagra bono romwi bini oro rutugwi mobile speakerno romkha. Patimungni koktwma manwi patimung thaio thangkha Bishalgarh thanani police rok. Aboni yagulo amchaini lukurok a siklano police ni thani yaphar rwkha. Phalnok bubagra Sumon Saha sakha, 10 to 15 minutes ni bagwi no tei kaisa phalnogo thangkha bo, a jorao no obo hai patimung patikha hwnwi. মানে, এই 5-10 মিনিট আগে একটা ছেলে চুরি করে। আমি পাশের দোকানে আছিলাম, আইয়া দিয়ে আমার রেকটা এদিকে খালি, এদিকে খালি। তার পেছনে পড়লো আমার ইয়ারবাডসটা। ইয়ারবাডসটা দেখে আমি তার সন্দেহ হয়ে যায়। এরপরে যখন ইয়ারবাডসটা বাই করি, ব্যাগের থেকে এরপর বাইরে জিনিস করে দিচ্ছি। কিতা কিতা নিছে? দুইটা ব্লুটুথ বক্স আর একটা ইয়ারবাড। অনে কই নিছে তাকে? দোকানের নাম কিতা? সঙ্গীতা মোবাইল। হ্যাঁ? সঙ্গীতা মোবাইল। মালিকের নাম? সুমন চন্দ্র সাহা। Romjaknai Sunil Bahadur Chetri police ni thani o sakha je bini nok 2 nong gate amchaio hwnwi. Aboni sai swkang bo phalnokni mobile ni kaisa power bank khogwi twlangkha hwnwi gosikha. Patimungni yagulo amchaini lukurok kirikoro wnglaijak. Bureau Report, Kok Khorang.